Hello Mising réngam, appíng kumpasudung. Silo nolum khobor ako bipénam légang sé video sé modung. Khobor mane information ako dung. Information sémpé, singké dutak sok, 2020 son sok matric aru higher secondary ro sék sék aomang first division patusin, mane 60% above né édíko aomang dusin, mane kokonang dusin buluk loi Mising Autonomous Council lokké scholarship bipé émna lendung, mane protek bosor bidak, so édémípé bosor sokkésin bulu announce takbong biyé émna. So édék légang ludung, nolu form fill up toka, form dé online fill dung, odokké offline sin dung, duta process ko dung, online pé nipé lagiye, offline pé nipé lagiye. So online dok légang ngok description bo link dé dung, nolu link bém khuli getola kamuloi bolo form dé lenye, nolu form dém online pé fill up pé lagiye, odokké offline dé hol, nolu protektu Mising Autonomous Council lok jiman GM dung, aké area dok GM kídí dok form dém collect getola, odokké offline pé submit getola bulum submit pé lagiye, GM dém, aké area dok GM dém submit pé lagiye, odokké GM édé noluk submit nam kídí dém bulu office lo submit yeku. So mane karon dé sémpé, online aru offline dok meaning dé sémpé, sékké sékké aomang first division pataksin ba 60% above percentage pataksin bulu édém submit lai, odokké offline pésin bulu submit pé lage, jate sékosin mane lesila micha koisin kom percentage panggela bulu submit pé lagima, mane first division pano kídí dém bulu biyé émna bulu announce tak. So jate first division pano kídí dé, 60% above né kono kídí dé édé scholarship dém panam légang bulu sé bebostha dé midung. So nolu online pésin apply pé lagi, offline pésin apply pé lagi. So offline dok légang nolu GM dém contact pé lagi, odokké online dém sé ngok description bo link dé dung. So nolu bolok getola khulil katoka, odoi nolu paye, online do submit toka, odokké édéko bong, silok information dé, sékkésin aomang dupé lagimang, MAC scholarship dém appíngé pap lagi da, édík biyen ngo édém luge mang supak, émpé nolu pisot pé kinyepé. So, édéko bona, nolu appíngé submit toka, odokké sékosin dupak mapé, karon sékai kinmapé dupé pare émna pé ngo video sé modung, karon bulu tu officially announce takbong, Facebook lo ba okko kídí lo bitilai dung, kintu sékai sékai kinmang gomsin ngo video séki sékai kinggela apply laise émna ngo lubidung, odokké silolok séko okko inu okko kamang. Odokké kato ngolukké ako acha tasang kangkubong, banpani ukum lumye kubong. So next video nolu video ako kabiye, ngok Oxomiya pé lunam ko, mane ngoluk Disangmukh area sok ngoluk dolung sok loi mili Oxomiya pé video moye, mane banpani sok loi, ngoluk Oxom sorkar, Bharat sorkar appíng luté luye, so Oxomiya pé luye, nolu appíng sokké ludung. Next to second lumapé kapila Mising luma, kapila Oxomiya luté lumna. So mane édém appíng buji dom na, ngolu Oxom sok tani buji dom na. Ngolu kapila dun odok doyingém ajjoko Assamese pé luge tola bulum tongkanye. So sokké ludung nolu video dém or lulangka kapé karon appíng like, comment, share okkom ilarang ibilangka video dé. So appíng request dubona. So silolop sagobong odokké appíng ludung. Lékoda nolu form dém fill up toka, scholarship dém appíng patoka, odokké silolop sagobong, saipé.